Nuuk TV-miit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Nunatsinni kajumissutsiminnik isiginnaartitsisartut peqatigiiffianni siuttup NAIP-p Nuutoqqami illu oqaluttuarisaanermut tunngasoq qimappaa. Oquttoqarpoq maannalu ini sungiusartarfittut qitittunillu aaqqissuussanut atussallugu illersorneqarsinnaajunnaarpoq. Kajumissutsiminnik isiginnaartitsinermik peqatigiiffitta suliaqartoqarlunilu ilisimaneqartup NAIP-p illuutini qorsuk aserfallassimasoq qimappaa. Taanna isiginnaartitsisarfiup quiasaarisartup ilisimaneqarluartup Christian Egedep nunatsinni qatsussassaanngitsuliaa innersuutigalugu isiginnaartitsisarfiup 1960-ikkunni aallartilaarneranili illorput sissap qulinnguaniittumik taagorpaa. NAIP-mi isiginnaartitsisartut aallartimmata suliaqarluartut ilagaat. Illu 95-inik ukioqarpoq oqummillu ulikkaarluni. Ullumikkut ajoraluaqisumik aserfallannikooqaaq aammalu oqoqartoq. Misissortinnerani paasivarput oqoqangaatsiartoq, taamaattumik matugallartariaqalerparput. Maannakkut Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu ataatsimiittussaavugut neriullutalu arlaatigut suleqatigiissinnaalluta. Tassaavoq illu Nuummiutoqqat ilaatigut inuusuttut peqatigiiffiannit nunatta qitornaanit ilisimasaat. Taanna nunatta nunasiaatitut inissisimanera pillugu ammasumik isummersuutinik siullernik inissaliisimasoq. Tassaavoq inuusuttut naapittarfiat Danmarkimullu attaveqarnermut oqalliffiat. Oqaluttuassanik ulikkaarpoq 1921-ernisaavoq, angerlarsimaffiunikuuvoq, nunatta qitornaanikuuvoq. Aamma eqqaamasakka malillugit aamarsuaasiviunikuuvoq manna kalaallit aamarsuaataanik. Taama peqatigiiffinngornissaata tungaanut, tassa NAIP-nngornissaata tungaanut. Kinguaariillumi ataatsip ilivitsut tamakkerlugit initut sungiusartarfittut NAIP-p atugarisimavaa. Aammalu kalattuunik qitinnermik aaqqissuussinernik sapaatip akunnikkaartunik pisoqarfiusarnerminik ilisimaneqarpoq. Illu una sungiusarfittut assigiinngitsorpassuarnik ataqatigiissaarinerit, pilersaarusiornerit ingerlanneqartarput tamaani. Qitinneq, uaajerneq, qilaatersorneq, quiasaarutinik sungiusarnerit. NAIP-p Nuutoqaq qimappaa. Illumulli nutaarluinnarmut inissinnissani qamannga pisumik kissaatigaa. Illu maannakkut Nuutoqqamut illoqarfiup ilaanut pilersaarummi maannakkut unitsiinnarneqartumi ilaasimagaluarpoq. Illutaarnissamut suleqatigiissitap isumagissavaa manna nutarterneqarnissaa. Tassa imaappoq aningaasanik katersinnaqalaarnikuuvugut taakkua ullutsinni maannakkut naammanngillat illutaarnissatsinnut. Aningaasaateqarfissuit qinnuteqarfigissavagut, taava siunissami maanga uteqqinnissarput naatsorsuutigaarput. Sapaatip akunnerata ingerlanerani NAIP-p Kommuneqarfik Sermersooq ataatsimeeqatigaa isumaqatigiissutigineqarporlu Qilanngaq Kongevejimiittoq sapaatip akunnerani marloriarluni atorneqartassasoq. Nuummi inissianik pisiniartut inissiamik naammassillugu sanariikkamik illumi isuutammik milluaasumi saattukujunnik anorimut assiaqutinik atuiffiusimasunik pisiaqariataarsinnaapput. Saattukujuit tassaapput taakku Danmarkimi illumi saviminertanik nungussaasinnaasut oqoqalersitsisinnaasullu. Nuummi illunik pisiniat inissiamik pigisassaminnik imaluunniit illumik namminneq sanaartugarinngisaminnik pisiaqarnerminni ilimaginngisaminnik ajoqutilimmik pisiaqartoorsinnaapput. Tassami nunami maani oqartussaasut illup saviminertaanik nungusaasinnaallutillu oqoqalerfiusinnaasunik isugutammik milluaasunik saattukujuunik anorimik assiaqutinik atuinermut atatillugu akisussaaffeqarusunngillat. Saattukujuut atugaasimannginnerarlugit Kommuneqarfik Sermersooq oqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat oqarput iluarsaassinermi atugaasimasut. Maannakkullu Nuuk TV-p qinngutsinni nassaarisaanik illumi illuliarineqartumi aamma atorneqarsimapput. Taamaattorli Kommuneqarfik Sermersuup atorsimannginneranik isumaqarfigai. Uku siunnersuisut tassartakkaminnik takkuttarpaat, ima takutittarpaat suna atorneqarnersoq plejer. Taava tassa tassani allattukkaminnik takutittarpaat qanoq aamma tassartakkanilu, qanoq inissisimanersut taakku. Taava tassa ilissi pisussaaffiginngilarsi tamakkua suut atorneqarnersut, akuerissallugu imaluunniit akuerissanagit. Ukua ilaanni piumasaqaatigisarparput noqqaavigalugu uppernarsaqqullugu taanna naleqquttanersoq atugaat. Nunami maani anorimik assiaqutinik taakkuninnga atuineq unioqqutitsinerusinnaasoq ineqarnermut naalakkersuisoqarfik qanittukkut allappoq. Kommunimulli innersuussillutik. Maannakkulli aamma Namminersorlutik Oqartussat oqaatigaat nunami maani taakku atornissaat naleqquttuunersoq uppernarsarneqarsimanngitsoq. Oqartussaasoqarfiilli tamarmik illuliornerminni saattukujuut taakku atornianngilaat. Kommuneqarfik Sermersuup taakku Tasiilami illuliornermi atugaasut paasivai. Tamannalu unitsinneqarpoq. Illuliornermi atortussiat sorliit atorneqarsimanersut Kommuneqarfik Sermersuup allagaataanik takunnissinnaaneq aqqutigalugu inissianik pisiniartut takunninnissamik qinnuteqarsinnaapput. Annertunerusumik tassani akisussaaffeqanngilagut imannak sanaartornermut oqartussami illup qanoq suliarineqarnerani. Tassa imaakkami illuliortutut nammineq akisussaaffigaa suut atorneqarnersut. Taavalu aamma sanasoq. Taakku imminut akornanni taakku aaqqiissutigisussaavaat suut atorneqarnersut. Illuliornermut malittarisassiaq Namminersorlutik Oqartussat suliarisimasaat ukiorpassuarni nutarsarneqarsimanngilaq. Tassanilu taamaallaat piumasaqaataavoq saattukujuunik anorimik assiaqutinik atuisoqassasoq. Uani ersarissumik imaat sanaartornermut maleruagassani tassa ila bygningsreglement. Taava inatsisimi tassani allaqqapput suut atorneqartussaasut. Taavalu illup qanoq sila anorimik illersuutaa qanoq ittuussanersoq. Allaqqanngilaq sunarpiaq atussaq atorneqassanersoq. Tassa imaappoq sanatitsisup taassuma siunnersortaasa taakku akisussaaffigai. Danmarkimisulli nunami maani sanaartornermi ajoqusernerit assingusumik illersorfeqanngillat, tulluanngitsunik illuliornermut atortussianik atuisoqartillugu mianersoqqussummik nalunaaruteqarsinnaasumik illuliornermik nakkutilliisutut Byggeskadefonditut ittumik sullissivimmik peqannginnerput pissutigalugu. Powerboardimik taaguusikkamik saattukujunnik magnesiummetalinnik isuutammik milluaasunik ilalinnik qinngutsinni inissialiortoqarpoq. Tassaavoq Mesterbyg Nuuk illuliortuusoq, siunnersortilu tassaavoq illunik titartaasartoq Thomas Riis. Sooq powerboardit atorpisigit? Det er ikke noget, vi bruger, men det er noget, vi Atorneq ajorpagut, siornatigulli atortarnikuuagut, kingulliillu atukkagut tunutsinniittut takuneqarsinnaapput. Anorimut oqorsaatinik allanik atortussaqanngissimanerput peqqutaalluni taakkuninnga atorsimavugut. Taakkualu ukiorpassuarni atorneqarsimapput. Erniinnaq ilinnut takutissavakka, nalusimanngilarpullu taakkua iluaqutaasimanngitsut. Ukiuni amerlasuuni ilisimaneqarsimavoq iluaqutaanngitsut. Atortussanillu taartaasinnaasunik allanik ukiorpassuarni ujaasisimavugut. Ilaat pitsaaquteqartarlutillu ajoquteqartarsimapput. Atorneqartorujussuusimasunut ilaapput fibercementimik taaneqartartut aammalu cementspånpladet. Taakkua sulinermi illersornissamut pitsaavallaartuusimanngillat. Taava sanaartukkat nutaat takkussimapput. Taakkualu tassaapput magnesium oxidpladet, MgO-pladillu. Taakkualu pitsaaquteqarsimaqaat, annerusumik sulisunut peqqinnarnerusimapput ninngunerullutillu. Sulinermilu ajornannginnerullutik, taamaammat atortarsimavaat. Derfor har vi brugt det. Illoqarfitsinni pisortatut Ilisimatusarfiup illuutaa Saattukujut magnesiummetallit isuutammik milluaasut misileqarnerini Namminersorlutik Oqartussat atorniarpaat. Ullualunnguit qaangiuppata Saattukujut taakku atornissaat pillugit Naalakkersuisoqarfik ilitsersuummik nassiussissaaq. Pisortatut Ilisimatusarfimmut kujallerpaani inip illuutitoqaa iluarsaanneqarsimavoq. Iluarsaassineq siorna januaarip 13-ianni naammassisoq ineqarnermut Naalakkersuisoqarfiup ilisimatippaatigut. Saattukujuunik magnesiummetalinnik misileraffittut Namminersorlutik Oqartussat atorniarpaat. Silatinut qarasaasiakkut paasissutissanik katersuinermik ilaqartillugu illu malittarinniffittut ingerlataqartissavarput. Saattukujuunut nunatta silaata qanoq sunniuteqarnera Naalakkersuisoqarfik paasiniaaniarpoq. Taakku Danmarkimi silaannaap isugutaa pissutaalluni atorsinnaannginnerannik Namminersorlutik Oqartussat isumaqarput. Saattukujuut sorpajuunerarlugit kemikeri Peter Svane Fagbladet Ingeniørimut oqarpoq. Imermik milluaapput, taamaalillutillu imeq tariulinngortillugu, Peter Svane oqarpoq. Suuneri paasiniaqqaarnagit atortussianik misilerarneqanngitsunik illuliortartut atugaqarnerat eqqumiitsutut isumaqarfigaa. Namminersorlutik Oqartussat kommunilluunniit sanaartortitsisuuffimminni illuliornerminni Saattukujuut atorusunngilaat. Silaannarmi imatorsuaq isugutaqanngilagut, taamaakkaluartorli illuni oqoqarneratigut rekordiliivugut. Naak paarlattuanik silaannaq panertoq oqoqalersitsissanngikkaluartoq. Ilaatigut sanimukartumik siallertarnerput patsisaasinnaasoq internetsimi atuarneqarsinnaavoq. Silaannaap isugutassusaani 33 procentimiilli Saattukujuut imermik milluaalersarneri Byggeskadefondenip nittartagaani allassimavoq. Siorna marsimi illuliornermik oqartussaasunut Byggeskadefondenip nassiussugaanut assigusumik Saattukujuut magnesiummetallit atornissaannut ilitsersuummik Naalakkersuisoqarfik nassiussissasoq Namminersorlutik Oqartussat neriorsuutigaat. Ukkusissani nakkakattareerluni arfininngormat kingullermik ualisoq angut qallunaaq nunatsinni najugaqavissoq 57-inik ukiulik ajunaarpoq. Qinngutta eqqaani qaqqap qaavaniit meterit hunnorujut arlallit nakkakattarsimavoq. Arktisk Kommandop qatserisartoqarfiup politiillu peqataaffigalugu angut annertuumik persuarsiutigalugu ujaarineqarpoq. Ja, vi fik jo en anmeldelse omkring klokken 4. Annilaarsimarpasittumit nalunaaqutaq sisamat missaani nalunaarfigineqarpugut. Taassuma nalunaaquttap akunnialunnguit sioqqullugu Ukkusissani naapissimasani pisuttuartoq alla takusimavaa nakkartoq. Angutip nakkakattartumik nalunaartup oqarasuaataa angallattagaq orsueruttoorsimavoq. Taamaattumik aatsaat qaqqamit tikinnermini politiit attaveqarfigisinnaasimavai. Nalunaartoqarmat qatserisartoqarfik erniinnaq aallartissimavoq. Suliami taama ittumi pingaarnerpaaq tassaavoq inuunermik annaassinissaq. Taamaattumik pineqartup sumiiffigisinnaasaanik sumiiffiup toqqarsinnaanissaa pingaartuuvoq. Taavalu sapinngisamik piaarnerpaamik ikiuutissaq qaninnerpaaq anngutsinnissaa tulliuvoq. Qatserisartoqarfiup iliuuserisaq ataqatigiissarpaat. Sumiiffimmillu tikikkuminaatsumi qaqqami meterit hunnorujut arlallit appasissusilimmi angut sumiissusersisinnaasimavaat. Qatserisartoqarfik qaqqamit inunnik qimagussuititsillunilu annaassiniartoqassatillugu suliassanik isumaginnittussatut inuttarisatik erniinnaq aallartittarpai. Inuttarisat tamatuminnga ilinniarsimasuupput pikkoriffigilluinnarpaallu. Taakku nalilersuutaat tassaavoq pineqartoq nassaariniagarput sumiiffimmi tikikkuminaattumiittoq. Taamaattumillu silaannarmit ikiortariaqarluta. Tassanilu Arktisk Kommando aqqutigalugu aaqqissuussatsinnit umiarsuarmit alapernaarsuummit Thetisimit qulimiguulik ikiorsiisuuvoq. Angutip sumiissusersiniarnera sivisusimavoq. Tigussaasutut iliuuserisarput tassaasimavoq qatserisartut pisortaat iliuuseqarfittut sumiiffimmi ataqatigiissaarisutut siulersuisunngortinnera. Taavalu annaassiniartaammi qulimiguulimmi inuttaasut suleqatigalugit pineqartoq nassaarisinnaaniarlugu sumiiffimmut pineqartumut ingerlaartinneqarlutik. Piffissaq ingerlavoq sumiiffik annertummat. Taarsivorlu tamakkulu ujaasinermik soorunami kinguarsaapput. Nalunaaquttalli akunnialui qaangiuttut angut nassaarineqarpoq. Meterinik 100-nik arlalinnik nakkagittareerneranut atatillugu ajoqusernerminik angutip toqusimanissaa nakorsap nalilerpaa. Ajoqusersimasoq nassaarineqarmat toqusimassasoq nakorsap silaannarmit nalilersinnaavaa. Suliassarlu tassaalerpoq ajutoorsimasup isumannaarnissaa napparsimavimmut oqqullugu. Tassanngaanniillu suliassap isumaginerata nanginnera uagut suliarisussaallutigu. Akunnialuit illoqarfik tamarmi annaassiniarnermut isiginnaartuupput. Biilerpassuit atuarfik Hans Lyngep tungaanut aqqusinermiipput. Illoqarfiullu ilaa tamarmi aamma Nuussuup ilarujussua Nuullu annaassiniarnermik malinnaasinnaasimallutik. Annaassiniartarnermut isumalluuterpassuit atorneqartarnerat nalinginnaalluinnartuuvoq. Oqartoqarsinnaavoq tassanngaannaq taamatut ujaasinerup qanoq annertutigineranut isiginnaartuunissamut periarfissiisoqartoq. Tassaanngilarli ujaasinermut nalinginnarmik takussutissaq. Qatserisartoqarfimmit Arktisk Kommandomeersullu suliaqartillutigit annertunerusunillu pisoqartillugu suleqatigisassat allat aamma ilanngunneqarsinnaapput. Nalinginnaanerusukkulli illoqarfiup avataani pisarput. Taamaalilluni suliarisassat qanoq annertutigisut aallartinneqavittarnerannut imatorsuaq takussutissaqarneq ajorluni. Og så er folk måske ikke så opmærksom på, hvor stort et apparat det egentlig er, der bliver sat i gang. Nunatta peqqutisiorfia siulleq takkutilerpoq. Peqqutaarniarfik ammarneqaqqammersoq Mutahula nammineq ilusiliaateqartoq alliartorpoq. Nuukullammi pisiniarfik Nuuk TV-p alakkarpaa. Pisiniarfik 7. septembarip qaammataani ammarpoq. Pequsiorfillu annerusoq takkutilerpoq. Tassanilu sulisut arlallit suliffeqartinneqassasut takorloorneqarpoq. Ukua suliffeqanngitsut maani Nuummi ikiorusukkaluarpakka assut. Maani tikkusullugit. Tassa pisatalioqatigisalerusuppatit suliffissaaleqi. Ja. Pisiniaq akornanni pequtini nuannarineqartoq tassaavoq Issiavikulu Mutahulamit ilusilersugaasoq. Ilaatigut taanna amerlasuunngorlugu tunisassiaareerpoq, peqqutaarniarfikkullu tunisarineqarpoq. Tassa Sweet Home aqqutigalugu suleqatigiippugut ullumikkut. Misilinniarluta qanoq issanersoq, saqqummiullugit Sweet Home pisiniarfik iluani. Qanoq inuit qisuariartarpit taakkua pillugit? Tassa qanoruna første indtryk isigalugu soorlu pitsaappallaanngitsoq Issiavik. Kisianni pitsaasorujussuaq issiaffigalugu soorlu. Aallarniutaapput inimi nerriviit pisiniarfiullu Mutahulap tunisassiarisaa pequtit piumaneqaqaat. Tassa soqutigineqartorujussuuvoq assut. Una aamma allaanerulaarami pequtikka, tamaavimmi assigiinnginnavut. Sulilu tunisassiat nutaat amerlanerit takkutilerput. Tassa ukioq manna produktit 15-iupput, issiaviit, nerriviit, nipilersuutit, højttalere. Taava tassa qanoq iliussamaarpigit taakkua produktit? Tassa firma alla aqqutigalugu suleqatigiippugut massakkut, Danmark, Norge, Finland, Sverige. Atortussiat atugaasut ilagaat qissiat. Atoriikkat nutaat Danmarkiminngaanniit tikitsisarpugut, ovntørret træ. Taavalu qissiat aamma. Naak appat tamakkiisumik eqqissisimatitaanissaannik imaluunniit piniagaanerisa annikillisinnissaannik biologit inassuteqaraluartut Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfiup biologit siunnersuinerannik malittarinnissannginneq toqqagaraa. Tamanna Inatsisartuni ilaasortap Naaja Nathanielsenip aarlerinartortaqartippaa. Ulluni makkunani apparpassuaqarpoq. Ilaqutariippassuillu nerisassatsialaat mamarsaatigaat. Appalli piaqqisarfiini arlalinni appa tammartitaareersimavoq. Sumiiffiillu arlallit assut aarlerinartoqarfiupput. Nalunaarummut iluarsaassamut allaqqaakkami Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfiup biologit siunnersuinerannik malittarinnissannginnertik allappaa. Inatsisartuni ilaasortaq Naaja Nathanielsen aarleqquteqarpoq. Jamen, så tror jeg ikke, at vores børn kommer til at spise. Taava meeqqatta appatorsinnaasanngitsut isumaqarpunga. Kingunerussasoq isumaqarpunga. Timmissamik tassunga nungutitaasitsisoqassasoq aarleqqutigaara. Tamannalu iluarinanngilluinnarlunilu aarleqquteqartitsisutut isumaqarfigaara. Timmissap nunguissornissaanik kinguneqassasoq isumaqarpunga. Tassalu siunissami tassannga aamma nerisaqarsinnaajunnaassaagut. Appap tamakkiisumik eqqissisimatitaanissaa Naaja Nathanielsenip piumaneruaa. Jeg synes, vi glemmer lidt at tænke på vores efterkommere. Ukiuni makkunani kingornussisussagut eqqarsaatigilaartarnissaat puigortaripput isumaqarpunga. Meeqqattami appap mamassusaanik ilinniarnissaat aammalu pinngortitami takusinnaanissaat piumasaraara. Maannakkulli tamakku aarlerinartoqarfianniilerpugut. Matumanilu pinngortitamut avatangiisinut inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisoq Mala Kuku ujartorpaa. Taannali oqaaseqartinniaraluaratsigu naalakkersuisup allattaata allakkatigut ilisimatitsissutigaa nalunaarut suli suliarineqarnerani oqaaseqarniarani. Naaja Nathanielsen isumaqarpoq appat navianartorsiortinneqarneri pillugu nalunaarut politikkerinit arriippallaamik qisuariarfigineqartoq. Jamen, jeg synes, at det er bekymrende, at vi Ukiut arlallit qaangiuttulli taama assuarnartigisumik paasissutissanik pingaarutilinnik uagut politikerit ilisimatinneqarsimanerput sulili iliuuseqaratalu akuersaariinnarnerput aarlerinartuusoq isumaqarpunga. Naalakkersuisut tusarniaanermut akissutit isornartorsiutaasut misissussagaat isumaqarpunga aammalu sapiissuseqarlutik assut ilungersunartumik aalajangiussaqarsinnaassasut. Soorunami isuma akerlerineqarlunilu tamakkiisumik eqqissisimatitsinissaq pillugu aalajangiussiniarnissaq artornartuuvoq, kingunerisassaali suli ajornerorpasippoq. Tassalu siunissami nunami maani timmiaq takusinnaanaguluunniit nerisinnaassannginnera. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisumit Karl-Kristian Krusemit oqaaseqartitsiniarsimagaluarpugut. Ilanngussamili matumani sooq ilaasinnaannginnerminut nassuiaatit pingasut saqqummiuppai. Utoqqatsissutaat siulleq tassaavoq Naaja Nathanielsenip paragraf 37-mut tunngatillugu apeqqutigisaanut naalakkersuisoqarfik ullunik qulinik periarfissaqarnera. Taamaattumillu oqaaseqarfigisinnaannginnerarpai. Apeqqutit annikilleriarpagut, maannakkulli akissut tassaavoq Karl-Kristian Kruse qaanaaliannginnermini ataatsimeeqattaarami piffissaqanngitsoq. Aammalu februaarip aallaqqaataa tikillugu ulapputeqartuassalluni. Pingajussaanik misiliigatta taamaallaat marlunnik apeqqutissaqarluta allappugut. Akissuteqarfiginissaallu sivikitsuaraassammat piffissaqarfigisinnaannginnerai. Akissutaa tassaavoq suliaq isumagineqartillugu naalakkersuisoq oqaaseqarusunngitsoq. Appanut tunngatillugu sunik pilersaaruteqarnersut aperissamaaraluarparput. Timmissanut nalunaarummut tunngatillugu tusarniaaneq siorna novembarip 13-ianniit decembarip 14-iannut ingerlanneqarpoq. Nuummi aalisarneq ingerlalluarpoq. 2015-imi aalisakkat fabrikkinut tunisat pillugit Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani tamanna erserpoq. 2015-imi Nuummi aalisakkanik tunisanit isertitat ukiup siulianut naleqqiullugu 35 procentimik annertuseriarput. Nuna tamakkerlugu isertitat taamaallaat 10 procentit sinnitsiarlugit annertuseriarsimapput. Maani illoqarfimmi aalisarneq ingerlalluarpoq. Taamaalillutik 2015-imi aalisartut aalisakkat 150 millionit koruuninik nalillit tunisarisimavaat. Aalisakkat tunisat annertoorsuarmik amerleriarneranik tamanna patsiseqanngilaq. Tassaappulli kinguppannut qaleralinnullu akit pitsaasut aalisartunut annertuumik iluaqusiisut. Taassuma saniatigut ukiup siulianut naleqqiullugu saarulliit marloriaammik amerlatigisut tunisarineqarsimapput. Nuna tamakkerlugu isigalugu aalisartut 2015-imi suliffissuarnut aalisakkanik tunisaqarnerminni koruunit 1 milliardit sinnitsiarlugit isertitsissutigaat. Illoqarfinnilu aalisakkanik tunitsiviunerpaaq tassaavoq Ilulissat. Tassani aalisartut nuna tamakkerlugu tunisat sisamaqarterutaat koruuninngorlugit milliardit kvartiannik nalillit tunisarisimavaat. Sumi tamarmi aalisarnermut kinguppaat akii iluaqutaasuupput. Ukiunili sisamani kinguppaat tunisaasut annertussusaat 40 procentingajammik appariarsimapput. Paarlattuanilli saarullippassuaqarpoq. Ukiuni sisamani suliffissuarnut saarulliit tunisat pingasoriaataa sinnerlugu annertuseriarsimavoq. Nuuk TV-mi takutitassavut tassunga killeqarput, unnussiorluarisi.